Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Amma ba'du, sahabat subscriber, sahabat subscribe, sahabat hikmah saung bismillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan senantiasa kita ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Sahabat subscribe, dimana pada saat malam hari ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus bagi para sahabat yang sedang sakit, kami doakan mudah-mudahan cepat diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala badannya dari penyakitnya, dihapus dari penyakit-penyakitnya. Kemudian para sahabat yang punya tujuan, maksud, cita-cita, semoga Allah mengabulkan maksud dan tujuannya. Dan para sahabat subscriber juga Abi mohon doanya agar keluarga Abi, sahabat-sahabat Abi semuanya ada dalam kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita senantiasa, pada dasarnya adalah umumnya semuanya kita ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dalam keberkahannya Allah Subhanahu wa taala, dan diberkati dengan limpahan rizki yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahabat subscribe, sahabat hikmah saum bismillah, sahabat subscriber yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya seperti biasa, Abi belum lama ini meninggalkan para sahabat untuk melaksanakan pembacaan solawat kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Oleh karena itu di malam hari ini Abi mengajak para sahabat semuanya, bil khusus sahabat subscriber, sahabat hikmah saum bismillah, juga sahabat-sahabat subscribe dimanapun sahabat berada, wabil khusus sahabat-sahabat Indonesia, umumnya adalah sahabat-sahabat Abi yang dari luar negeri, baik dari Hong Kong, Thailand, Singapura, kemudian dari Cina, kemudian sahabat-sahabat Abi yang dari Turki, kemudian ya semuanya lah sahabat-sahabat Abi yang tidak bisa Abi sebutkan satu persatunya sahabat, namun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim Abi kepada para sahabat semuanya. Alladzi lam yuskar ismu ta'diman wa takrimalah. Itu sahabat subscriber, sahabat hikmah saum bismillah. Ketemu lagi di malam hari ini bersama Abi, dimana pada saat malam hari ini Abi ingin berbagi kepada para sahabat semuanya, wabil khusus sahabat-sahabat hikmah saum bismillah, juga umumnya sahabat-sahabat subscribe dimanapun sahabat berada, dimana pada saat malam hari ini Abi berbagi tentang masukan. Ada WA khusus bertanya ke Abi, saya suka merasakan batuk Abi gitu. Sahabat itu bertanya, kira-kira apa sih solusinya biar batuk gatalnya itu berkurang? Ya mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Abi begini sahabat, ini berbagi saja sahabat, mungkin para sahabat juga sudah punya cara-cara yang lain, namun cara dari Abi tidak sulit dan tidak menyulitkan para sahabat semuanya. Gampang sekali sahabat untuk mencari solusi ketika kita serasa batuk dan di tenggorokan kita di sini nih serasa gatal sahabat. Nggak usah khawatir gitu kan, bisa dengan menggunakan, kalau orang Sunda bilang, dari air tuak bambu. Itu sahabat, bisa menggunakan air tuak bambu yang pada sore hari ditebang, kemudian malam harinya dibungkus, sore hari dibungkus, kemudian pada saat pagi hari baru dilepas, dimasukin ujung bambu tersebut. Intinya bambu ini ya, bambu tali sahabat, kalau kata orang Sunda bambu apus namanya. Dihampiri, dipapas sama pisau atau golok, kemudian ujungnya yang sudah dipapas diikat dengan karet atau tali yang mana saja boleh sahabat. Kemudian setelah itu dipakai plastik sahabat, pakai plastik biar si air tuaknya itu tidak tercecer kemana-mana, sehingga ketika pagi hari
ketika Allah mengizinkan itu si tuak bambu tersebut akan terisi dengan si plastik itu oleh cairan-cairan dari bambu tali seperti itu, atau tali apa namanya, bambu apus sahabat. Seperti itu pagi-pagi. Jadi sore ditebang, dibungkus dengan tali, kemudian di bawahnya dengan apa namanya, dengan plastik es itu sahabat, plastik es, kemudian diikat dengan tali. Kemudian biarkan satu malam, pagi-pagi subuh atau jam 6 pagi silahkan dicek para sahabat, ketika ada airnya langsung minum pada saat hari itu juga, pada saat pagi hari itu. Insya Allah akan serasa segar, batuknya mereda, dan gunakan itu setiap hari sahabat. Kalau bisa setiap hari seperti itu sahabat. Kalaupun tidak bisa 3 hari sekali atau seminggu sekali gitu. Gimana sahabat? Waktunya yang luang, lebih cepat lebih baik. Itu cara yang pertama dari Abi sahabat. Kemudian cara yang kedua, siapkan sahabat air putih hangat yang sudah matang lah, tentunya yang sudah matang. Kalau Abi ini maaf, ini ada kopi. Ini ceritanya Abi berbagi buat sahabat. Ini ceritanya adalah bukan kopi, ini hanya air putih, diisi dengan air putih. Kemudian air putih itu dengan yang masih hangat atau hangat-hangat kuku, air matang. Kemudian setelah itu biarkan dulu. Nah, apabila kita terasa batuk lagi, kemudian gatal di sini, sahabat, jangan dikerukin seperti ini, ya. Kalau bisa jangan dikerukin. Tetapi ada solusinya dari Abi. Dari sini sahabat, dari belakang telinga sini, nih ada dari belakang telinga dua-duanya, atau dari sini juga bisa, gitu. Digosok dua-duanya sahabat. Boleh pakai telunjuk, boleh pakai jari tengah, atau dengan jari kelingking boleh, atau jari manis juga boleh. Gitu. Gimana sahabat enaknya, gimana sahabat mudahnya, gitu. Kalau Abi biasanya pakai telunjuk, gitu. Di sininya tuh, belakangnya, ya, sampai dengan serasa hangat atau sampai memerah, gitu. Insya Allah sahabat terus digosok. Ini urat sini akan masuk ke sini, akan serasa di tenggorokan, akan ada apa namanya, sedikit lay gitu, napas panjang sahabat. Lay itu apa ya bahasanya, pokoknya mas serasa enak lah, serasa enak. Terus gosok sampai hangat itu. Tak lupa terus apa namanya, bacakan basmalah, bismillahirrahmanirrahim, terus sampai hangat. Kalau bisa terasa, tapi tadi kata Abi sampai serasa hangat, kemudian si telinga itu ada kemerah-merahan. Oke, kan terasa. Setelah ini terasa hangat, langsung ke tenggorokan, nggak usah diopenin gini-gini, nggak usah. Terus langsung air hangat tadi kita bacakan bismillahirrahmanirrahim, minta pertolongan kepada Allah, kesembuhan kepada Allah, ditiupkan ke air bismillahirrahmanirrahim, kemudian diminum airnya. Kalau bisa habiskan 1 gelas ini, habiskan sahabat, gitu. Dan itu laksanakan setiap hari, setiap kita serasa gatal tenggorokan, serasa batuk, karena banyak gitu, apalagi musim sekarang banyak sekali yang batuk sahabat, gitu. Belum selesai sahabat, namun tadi Abi mengajak para sahabat untuk bersalawat kepada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Kita bersalawat dulu sahabat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi, sallu alaihi, sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad. Kemudian seperti biasa yang kedua, kita agungkan, kita berzikir mengagungkan asma Allah, kemudian kita agungkan nama pimpinan Syekhuna Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Al-Baghdadi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Abdul Qadir Waliyullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Abdul Qadir Waliyullah. Sahabat subscriber, terima kasih sudah bersolawat bersama Abi, sudah berzikir bersama Abi walaupun sedikit, sudah mengagungkan nama Syekhuna Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Al-Baghdadi. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita diaku umatnya oleh Rasulullah Muhammad SAW. Sekali lagi Abi berbagi kepada para sahabat semuanya, jangan lupa bantu subscribe, like dan komen, kemudian di share sahabat subscriber, sahabat hikmah bismillah, sahabat subscribe yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus teristimewa bagi para sahabat Abi yang berada di luar negeri. Mudah-mudahan Anda semuanya, kita semuanya, sahabat semuanya ada dalam kesuksesan dan lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah summa ya rabbal alamin. Pertama, Abi berbagi, Abi ulang sedikit. Siapkan sore hari adalah untuk mengurangi rasa gatal, batuk di tenggorokan. Siapkan di pagi hari kalau di kampungnya atau di tempatnya ada pohon bambu gitu ya. Jadi bambu tali siapkan, kemudian diiris pakai golok atau pakai pisau. Disiapkan plastik ukuran es, mau kecil mau besar, kemudian diikat dengan tali atau dengan karet, biarkan satu malam. Besok pagi-pagi jam 5 atau jam subuh lah, jam 6, setengah 7 boleh, asal jangan kesiangan. Jam 6 diambil, kalau Allah berkehendak itu bambu tali tersebut atau bambu apus itu akan ada airnya, maka segera diminum kalau tidak berpuasa. Kalau berpuasa itu jangan, sahabat subscriber, sahabat hikmah bismillah yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian trik yang kedua atau cara Abi berbagi kepada sahabat yaitu dengan menggosok-gosok belakang telinga. Serasa hangat itu nanti akan berasa. Silahkan para sahabat praktekkan, berasa ke tenggorokan langsung. Itu oke. Sudah kemerah-merahan, sudah panas, ininya sudah mulai lega lah bahasanya, sudah mulai lega, maka siapkan air hangat kuku, air putih ya, air putih di gelas. Kemudian setelah itu bacakan bismillahirrahmanirrahim, tiupkan ke air, minta pertolongan kepada Allah, minta kesembuhan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya segera sembuh batuk kita, wasilah daripada syariat tadi yang dari Abi berbagi kepada para sahabat semuanya, para sahabat hikmah bismillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim, kemudian diminum. Seperti itu. Kalau bisa minumnya habiskan. Kalau misalnya menyiapkan airnya satu gelas, kalau bisa satu gelas kecil boleh, satu gelas besar boleh. Hangat-hangat itu kan, air putih hangat itu sehat, apalagi diminumnya pada saat pagi hari sahabat. Baik, itu saja sahabat subscriber, sahabat hikmah bismillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dan diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbagi Abi pada saat malam hari ini, mudah-mudahan berbagi Abi pada saat malam hari ini ada dalam keberkahan dan mudah-mudahan bermanfaat bagi para sahabat semuanya dimanapun sahabat berada. Itu saja sahabat dari Abi. Hadanallahu iyyakum ajmain. Al-fakir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.